Kita mendengar bahwasanya kota Pasuruan ini adalah kotanya para santri, kotanya para kiai-kiai, dan kotanya para aulia. Dan kita menemukan banyak santri-santri kita lihat berseliweran ada di kota Pasuruan. Kiai-kiai juga banyak yang ada di kota Pasuruan, termasuk juga para aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jasad mereka tertanam banyak ada di kota Pasuruan. Di Pasuruan ini ada salah seorang kiai yang kewaliannya muttafaqun alaih. Artinya dari kalangan kiai dan juga dari kalangan habaib, mereka mengetahui, mereka mengakui kewalian satu kiai ini, yakni Kiai Haji Abdul Hamid rahimahullahu ta'ala. Kiai Haji Abdul Hamid makomnya ada di Pasuruan. Semua kenal sama Kiai Haji Abdul Hamid. Yang nggak kenal dengan Kiai Haji Abdul Hamid itu termasuk keterlaluan, karena ikonnya Pasuruan adalah Kiai Haji Abdul Hamid. Kiai Haji Abdul Hamid beliau punya guru namanya Habib Ja'far bin Syekhon Asgaf. Habib Ja'far bin Syekhon ini beliau hafal Al-Quran, dan beliau memiliki keistimewaan di dalam Al-Quran. Tafsir-tafsir Al-Quran beliau faham. Bahkan beliau mendapatkan tafsiran atau kefahaman yang berbeda daripada ulama-ulama salaf sebelumnya. Itulah keistimewaan daripada Al-Habib Ja'far bin Syekhon Asgaf. Bahkan beliau wiritannya setiap hari menghatamkan Al-Quran. Beliau memiliki guru yang bernama Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdor. Kalau Habib Ja'far bin Syekhon Asgaf, beliau datang kepada gurunya Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdor, maka gurunya menyambut dengan kata-kata ahlan bil Quran wa ahlan wa sahlan bi ahlil Quran. Selamat datang wahai Al-Quran, dan selamat datang wahai orang yang ahli di dalam Al-Quran. Dan Al-Habib Ja'far bin Syekhon Asgaf, Allah Subhanahu wa Ta'ala titipkan pada suara beliau suara yang begitu indah, sehingga bacaan-bacaan yang dibaca oleh beliau, huruf-hurufnya terasa sangat hidup. Waroknya, takwanya, dekatnya ia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sungguh sangat luar biasa. Bahkan diceritakan ketika beliau ada di Makkahul Mukarramah, tepatnya ada di Masjidil Haram, tiang-tiang yang ada di Masjidil Haram beliau bacakan di situ Al-Quran. Satu kali tiang, satu kali bacaan Al-Quran, satu kali hataman Al-Quran. Begitu hebatnya beliau dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, merasakan manisnya iman di dalam ibadah, dan beliau juga merasakan manisnya keimanan di dalam musibah. Salah satu contoh kesabaran Al-Habib Ja'far bin Syekhon Asgaf dalam menghadapi musibah yang mana itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau tidak merasakan musibah tersebut, akan tetapi beliau menikmati musibah tersebut. Ini adalah makom ridho kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, makom wali tingkat tinggi. Gak semua manusia bisa mencapai makom yang seperti itu. Hanya orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanya orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mampu mendapatkan makom yang seperti itu. Jika kita ingin makom tersebut, maka hendaknya kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena manusia pada dasarnya mereka tidak kuat dan tidak mampu dengan apa yang Allah Ta'ala datangkan kepada mereka, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala letakkan kepada diri manusia itu suatu kemampuan. Salah satu cerita di mana Al-Habib Ja'far bin Syekhon Asgaf, banyak orang datang kepada beliau, mereka membawa penyakit, mereka sakit badan mereka, dan mereka minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kesembuhan dengan wasilah Al-Habib Ja'far bin Syekhon Asgaf. Setelah pulang daripada Habib Ja'far bin Syekhon Asgaf, mereka mendapatkan kesembuhan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantas ada salah seorang yang dia bertanya-tanya, ini Habib Ja'far bin Syekhon bisa menyembuhkan orang yang sakit, tapi beliau sendiri dalam keadaan sakit. Ini gimana ini maksudnya? Akhirnya orang itu datang kepada Habib Ja'far bin Syekhon. Wahai Habib, orang-orang datang kepada engkau, mereka dalam keadaan sakit, kemudian mereka dengan wasilahmu mereka sembuh, sedangkan engkau ini dalam keadaan sakit. Bagaimana engkau ini ya Habib? Lalu Habib Ja'far bin Syekhon Asgaf, beliau mengambil penyakit yang ada di wajah beliau, kemudian beliau perlihatkan kepada orang tersebut. Nih penyakit, kalau seandainya aku buang aku bisa, tapi aku tidak membuangnya. Akan tetapi aku nikmati penyakit ini dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena yang memberikan penyakit ini adalah kekasihku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turbul Habib Mahbub, pukulan seorang kekasih itu sangat nikmat, maka beliau menerima
kenikmatan yang datang dari Allah Subhanahu wa taala berupa penyakit.